Saib seb yuav zoo cas na. Pab tom no yog nyob rau hauv YouTube na. Nyob rau hauv Vaj Los no xeb na. Saib seb yuav zoo li cas na. Tam sim no na. Saib seb yuav tua lub yaj ntswj pov tawb tawg lawv saum taub hau li cas na. Lub xwb na tam sim no. No na lawm. Ib na. Cas tsum koj pab xim tiaj tas li na yog. Yus thiaj tau ob na. Tau nej tau xum. Tam sim no Noom Neb tau ib na. Thiaj tau ob. Thiaj tau peb na. No los. No dhau yom. Saib seb yuav zoo li cas na. Ne no ob peb na. Noom Neb tau ob. Thiaj tau peb. Qhov neeg peb thaum na, sawm no na. Qhov neeg peb thaum na. Sawv nphav kaum tsug. Yus thiaj tua sim no na. Zoo tiag tiag. Plaub peb. Tau plaub na. Nws thiaj tau plaub na. Noom Neb tau peb. No dua. Hais tiag tiag yom. Thaij zoo mas. Thaij koj tsis tau YouTube. Thaij kom pom zoo mas. Tus koj pab haib los. Qhov cau hab xais. Los yog koj pab haib no li. No los tsis pom ntsej li. Tsib plaub. Tsib thaum los? Tsib plaub. Zoo tiag tiag, poob nthav ntawm xeeb thiab. Rau thaum, tsib thaum los tsis nco qab li os. Yus thiaj mas tiag tiag los. Thiaj noj na tsis no na. Me ntsis na. Noom leb rau na. Noom leb xya. Noom leb xya. 7 tau 5. Thiaj tau dua. Tau zoo tiag tiag na, thiaj tau. 6-7 na. Yus niag thiaj leb rau, noom leb xya na. Siv zog zog lawm. Yus muaj cov nyuj ntau luaj. Ntsej tuav toj. Zoo li tiag. Ua yus. 9-6 na. Sim no noom leb 10 na. Nws thiab rau. 11 tau Tuaj tsis laib li. No noom leb xwb tawm na. No mus noj ceev tiag li no. Thiaj noj na. Sim nws thiaj xwb. Zoo li tiag tsis laib thiab na. Thiaj noj na. Thiaj noj. Thiaj 11 na, leb 12 na. Lawv zoo tiag tiag. 14 12 na. 14 16 sav. 14 16. Txaus zoo tiag tiag, leb na. Leej kiag. Ua, tua hais tiag. Ua, no tsawg xwb. Xub niag ncej ntawd ntshe 15, 16 yom. 15 18. 15 18 a. Ua zoo caum caum tau. 15. 15 19 na. 16 19 na. Neb yog yeej puab xwb na. Neb tsom lub tsis yeej xwb na. Tshuav ob lub xwb na. Ob yog cog tsis cog qhov yog. Ntev na. Tsis ntau. 20 tuaj 17 na. Tag na, leb noj. Leb tau yeej na. Nws tau 17 xwb na, seb no zoo cas na. Thib 10 na. Tus no yog thib ob na. Nws sab tod na. Seb tus twg yuav yeej na, yog tam sim no lawm. Ces nws thiaj tau xawj na, no yog tau hav na. Tawm lawm. Leb tau ib ua ntej na. Yog, tam sim no ib thauj na. Thiaj tus npam no thiaj hais. Thaij nyob ze thaij pom tau hav lob. Nom Leb txais kiag lawm, Nom Leb ua kiag lawm, Nom Leb tua kiag lawm, no zoo tiag tiag. Ua, coj keej tas tas na, saib na, saib tiag tiag. Lub taub hau xwb, no kiag na. Nom Leb tau ob na. Xwb tawm lawm. Ob thau. Ob thau. Tua haib tiag tiag, thiab. Peb tau ob na, Nom Leb laib peb na. Zoo na. Thiaj xwb tawm na. Nom Leb tau tsib na. Ob, thib no tau yuav li los. Tua zoo tiag tiag Nom Leb. Txhob mas kuv. Nom Leb tua toj lawm, Nom Leb tua tiag tiag. Tshaj los pib no tas na. Nom Leb rov qab tau dua sim no. Tiag Nom Leb. Tua kiag no na. Neeg tawm na. 7-4 xwb na. Nom Leb tua tsis tawm na. 5-8. Nom Leb tau 10 na, Nyem Rhiab tau 5. Tuaj lauj. Ib tuaj. 8 tau 8, Noom Leb tau 11 na. 8 tau 9. 10 na. 10 tau 11 na. Zoo cas na tam sim no na. Xis na sim no na. 8 tau 7 lawm. Xiam na. Noom Leb xub tawm na. Tam sim no Noom Leb pom neeg na. Pom neeg na. 12 thauj na. Pauv kiag Noom Leb pom ib tug na, pom tus npawb 9 no nyob na. Tiag. Noom Leb tau 12, 8 tau, Noom Leb tau 14 na, 8 tau 12. Tsis nqa nyob na. No qhab thauj na. Keeb yam nkaus tam sim no na. Keeb no yus thiaj ua ntej na. Thiaj txais ua ntej 15. Yog xav tias Noom Leb zam poob yeej nyuaj los. Zoo tiag tiag na. Zoo tiag tiag. Ya, Noom Leb rov poob. Thiaj ua ntej na. Xav thiaj ua ntej na. 17 tau 14. Zoo na. Zoo lawm, zoo lawm. 17 tau 15. Los kiag ntxiv na. Txhob pheem na. 18 tau 15 na. Pab sab tod tau 18 na. Tua heev tiag tiag na, thiaj tsis ua dig kiag na. Ib los kuj ntau tag na. Nqa kiag na. 18 thauj na. Peb lub na, zoo cas na, saib na. 18 thauj na. Peb thauj na. Nom neb ua ntej seb no na. 19 tau 18 na. 20 na. Yeej paub sau na, sum lub xwb na. Ua yog, nom le yeej na. Yeej na, yeej na. Yeej, nom le yeej. Yog hais cas.